Motlamedi wa gago ga a ka ke a o tsela. Kana motlamedi wa Israele ga o tsele ebile ga a robale. Morena ke mmabaledi wa gago. Morena ke moriti wa gago fa letsogong la gago le le jang. Letsatsi ga le kitla le go tlhaba motshegare le fa e le ngwedi bosigo. Morena o tla go sireletsa mo masuleng otlhe. O tla boloka mowa wa gago. Morena o tla femela go bolola ga gago le go goroga ga gago go tloga jaanong go ya bosakotleng. Amen. Phuthego a re tlhabele morena sefela go sana 30. Molemo o sena moedi wa modimo ha o rokwe ka tshwanelo mona lefatsheng go ba re tlhoka tebogo. Ka maatla phuthego a re tlhatlogeng ka tuduetso. Entle ya meso tlhaga kgaola lefifi. Re lebeletse ka tshepo ho ela ha metjhaedi. Psalm ya boraro ya letsatsi phuthego, Psalm 142 verse 1 to 6. Psalm 142 verse 1 to 6. Me yone e bua ka ga thapelo mo pogisegong e thata. Sefela sa thuto sa ga Dafita fa a na le mo legageng. Thapelo. Ke goela moreneng ke tlhatusitse lentswe. Ke lelela boitshwarelo mo moreneng. Ke tsholeditse lentswe. Ke tsholela selelo sa me fa pele ga gagwe. Ke bega tlalelo ya me fa pele ga gagwe. Fa ke nyema moko wena o itse tsela ya me. Ba mpetse serai mo tseleng e ke tshwanetseng go e tsamaya. Ke lebile ntleng ya letsogo le le jang. Ke fitlela go sena opo yo o nkitseng. Botshabelo jwa me bo ile. Ga go opo yo o mpotsang bophelo. Ke goela kwa go wena morena ke re. Ke wena botshabelo jwa me le kabelo ya me mo lefatsheng la baphedi. Amen. A re opeleng sefela sa totliso ya modimo Hosana 4:7. Bonang sona o fitlhile Jesu ngaka ya batho. O lerato o sebete bonang ke yena Jesu.